जस पंजाबी देखते हुए सारे दर्शकों ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਆਸ਼ਮਿਤਾ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਨਿਊਜ਼ ਅਪਡੇਟਸ ਤੇ ਕੁਝ ਲੋਕਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਲੋਕਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਾਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਹਾਵਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਾਉਂਦੀ ਹਾਂ। ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੀ ਕਹਾਵਤ ਹੈਗੀ, ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਇੱਥੇ ਦੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਹਾਵਤ ਮੰਨੀ ਜਾਂਦੀ ਜਦੋਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਦੈਟ ਆਲ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਇਜ਼ ਲੋਕਲ। ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡਾ ਅਟੈਂਸ਼ਨ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ 'ਤੇ ਜਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੇ, ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ 'ਤੇ, ਇਨ ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ 'ਤੇ। ਬਟ ਐਕਚੁਅਲੀ ਉਹ ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਇੱਕ ਸਿਟੀਜ਼ਨ, ਇੱਕ ਨਾਗਰਿਕ ਦੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਇਨਫੈਕਟ ਜੋ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਜੋ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲਸ ਤੁਹਾਡੀ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਇੰਪੈਕਟ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕਲ ਇਲੈਕਟਿਡ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲਸ, ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕਲ ਲੈਜਿਸਲੇਟਰਸ ਹਨ। ਐਂਡ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਲੋਕਲ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਉਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ, ਉਨ ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਹੀ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਉਹ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਨ ਲੋਕਲ ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੋਏ, ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਆਪਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਇੱਥੇ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਵੱਧ ਰਹੀਆਂ, ਗਰੋ ਕਰ ਰਹੀਆਂ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਜੋ ਮਸਲੇ ਹਨ ਉਹ ਵੀ ਵੱਧ ਰਹੇ ਹੈ। ਜਿਨ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਉੱਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਰੈਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵਸ ਹੋਣ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੋਂ ਕੋਈ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲਸ ਸਾਨੂੰ ਰੈਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਗਿਣਤੀ ਹੋਰ ਵਧਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਵਧਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਬਟ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟਲੀ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਲੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕਮੀ ਰਹਿ ਗਈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੈਸਟ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜੋ ਲੋਕਲ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਤੇ ਆਪ ਦੀ ਕੈਂਪੇਨ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਗੇ। ਇੱਥੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਲੋਕਲ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਲ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਅਤੇ ਲੋਕਲ ਮਸਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ। ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਆਬਾਦੀ, ਕਿੰਨੀ ਤਰੱਕੀ ਕੀਤੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਕੁਈਨਜ਼ ਏਰੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਕਿੰਨੇ ਪੁਰਾਣੇ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਵਸੇ ਹੋਏ ਹੈ। 118 ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ, ਮੱਖਣ ਸ਼ਾਲੂਵਾਨਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ, ਕਿੰਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਹੈ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੁਈਨਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਬਟ ਹੈਰਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੰਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੀ ਸੜਕਾਂ ਉੱਤੇ ਪੰਜਾਬ ਐਵਨਿਊ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਉਹ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ, ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਦੇ ਇਲੈਕਟਿਡ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲਸ ਅਮਰੀਕਨ ਸਾਡੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਆਪਦੀ ਸਪੀਚਾਂ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਬਾਵਜੂਦ ਹਾਲੇ ਵੀ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਨਫੈਕਟ ਇਸੇ ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਦੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੰਨੀ ਘਿਨੌਨੀ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਨਿਊਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਇਹ ਖਬਰ ਕਾਫੀ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਈ ਮੇਨ ਸਟਰੀਮ ਅਮਰੀਕਨ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ, ਅਤੇ ਅਫਕੋਰਸ ਸਾਡੀ ਮੀਡੀਆ ਵੱਲੋਂ ਵੀ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਚਰਚਾ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਕਿ ਇੱਕ 70 ਸਾਲ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੂੰ ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੇਸਬਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁੱਟਿਆ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖੂਨ ਵਗਦਾ ਪਿਆ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਨਫੈਕਟ ਇਸ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਇੱਕ ਐਨੋਨਿਮਿਟੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨਾ ਅੱਗੇ ਸ਼ੇਅਰ ਹੋਣ। ਬਟ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਵਾਪਰਿਆ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸੁਣ ਕੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਹੈਰਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 118 ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਲਾਗੇ ਜਿੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸੈਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਬਟ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੋਈ ਹੈ। ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਸ਼ਾਇਦ ਹੈਰਾਨੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸੀਂ ਤਰੱਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨ ਅਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹੈ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਫ਼ਰਤ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਰਿਸਪੈਕਟ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਵੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਨਫ਼ਰਤ ਨੂੰ ਖ਼ਤਮ ਕਰਨ ਲਈ
ਅਸੀਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਹੁਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਸੇਵਾ ਹੋਏ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਗੇਜਮੈਂਟ ਹੋਏ, ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਨ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਉਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਲੈਜਿਸਲੇਟਿਵ, ਇੱਕ ਪੱਕੇ ਕਾਨੂੰਨੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੁਛ ਚੇਂਜਸ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ। ਐਂਡ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਉਹ ਚੇਂਜਸ ਸਿਰਫ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਸਾਡੇ ਇਲੈਕਟਿਡ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲਸ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਆ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਸੂਈ ਆ ਕੇ ਉਸੇ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਅਟਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ। ਇਹ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ, ਬਟ ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਕੋਈ ਨਿਊਯਾਰਕ ਜਾਂ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਨਾ ਇਹ ਕੋਈ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆਜ਼ ਜਾਂ ਛੋਟੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ, ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮਸ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਅਟੈਕਸ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹਾਦਸੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਬੁਲਿੰਗ, ਇਹ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਹਜੇ ਵੀ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਇੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ, ਇੰਨੇ ਤਰੱਕੀਆਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਕਲੀਅਰਲੀ ਹਲੇ ਕੰਮ ਬਾਕੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਇਹ ਜੋ ਕੰਮ ਹੁਣ ਜਿਹਦੀ ਲੋੜ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਗੀ, ਉਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ ਕੇ ਲੈਜਿਸਲੇਟਿਵਲੀ, ਲੀਗਲੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ, ਜੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਇਲੈਕਟਿਡ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਸਾਲ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮਿਡ ਟਰਮ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਲੈਕਟਿਡ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲਸ ਦੇ ਨਾਲ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਕਰਾ ਰਹੇ, ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਟੋਰੀ ਹੈਗੀ ਜੋ ਕਿ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਇਸ ਵੀਕਐਂਡ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਲਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਦੇ ਬਹੁਤ ਕਰੀਬ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਅਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਉਹ ਮੋਰਚਾ ਸੀਗਾ। ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਦੇ ਨਾਅਰੇ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਸੀ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਾਂ ਲੇਬਰ ਜਾਂ ਵਰਕਰਸ ਰਾਈਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਿਰਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ। ਉਹ ਮਸਲੇ ਸਿਰਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਉਹ ਮਸਲੇ ਮੌਜੂਦ ਹਨ। ਇੱਥੇ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਚਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਟ ਡਜ਼ਨਟ ਮੀਨ ਕਿ ਇੱਥੇ ਜੋ ਸਾਡੀ ਵਰਕਿੰਗ ਕਲਾਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਫੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ। ਐਂਡ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਨ ਵਰਕਿੰਗ ਕਲਾਸ, ਉਨ ਵਰਕਰਸ, ਉਨ ਲੇਬਰਰਸ ਲਈ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਿੱਤ ਇਸ ਵੀਕਐਂਡ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ। ਐਮਾਜ਼ੋਨ ਵਰਕਰਸ ਲਈ, ਐਮਾਜ਼ੋਨ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀ ਤੁਸੀਂ ਆਰਗਿਊ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਐਮਾਜ਼ੋਨ ਦੀ 27 ਈਅਰ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਵੇਅਰਹਾਊਸ ਦੇ ਵਰਕਰਸ ਨੇ ਇੱਕ ਯੂਨੀਅਨ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਬਿਡ ਪਾਈ ਅਤੇ ਵੋਟ ਪਾਈ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਸਟੈਟਨ ਆਈਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਐਮਾਜ਼ੋਨ ਲੇਬਰਸ ਦੀ ਯੂਨੀਅਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੀ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਵਾਂਸ ਅਗੇਨ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਜਿੱਤ ਹੈਗੀ। ਇਹ ਵੀ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਤੋਂ ਖਬਰ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਟ ਇਹ ਸਿਰਫ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੀ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇਹ ਨੇਸ਼ਨ ਵਾਈਡ, ਇਨਫੈਕਟ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਐਮਾਜ਼ੋਨ ਦੇ ਵਰਕਰਸ ਲਈ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਿੱਤ ਹੈਗੀ। ਉਹ ਵਰਕਰਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਾਥਰੂਮ ਬ੍ਰੇਕਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਫੇਅਰ ਵੇਜਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਸਿੰਪਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਉਹ ਲੜ ਰਹੇ ਹੈ। ਐਂਡ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਵੇਖ ਕੇ ਕਿ ਐਮਾਜ਼ੋਨ ਵਰਗੀ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਖਬਰ ਬਾਰੇ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਹੋਰ ਗੱਲ ਅਤੇ ਇਨ ਡਿਟੇਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਸਪੈਸ਼ਲ ਗੈਸਟ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਹੀ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਇੱਕ ਫਾਰਮਰ ਇਲੈਕਟਿਡ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੇਟ ਸੈਨੇਟ ਲਈ ਉਹ ਕੈਂਪੇਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲਈ ਰੁਕ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਜਾਓ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੈਸਟ ਦੇ ਨਾਲ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ। ਜਿਨ ਮਸਲਿਆਂ ਦੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਲੋਕਲ ਹੋਣ, ਭਾਵੇਂ ਲੋਕਲ ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮਸ ਹੋਣ, ਭਾਵੇਂ ਲੋਕਲ ਲੇਬਰ ਲਾਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਇਹ ਜੋ ਓਵਰਆਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹਨ, ਇਹ ਅੱਜ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਇਹ ਨੇਸ਼ਨ ਵਾਈਡ ਸਾਰਿਆਂ ਉੱਤੇ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੇ। ਇਨਫੈਕਟ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮ ਜਾਂ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਥਾਂ 'ਤੇ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਇਹ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ। ਐਂਡ ਸੇਮ ਥਿੰਗ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਲੇਬਰ ਲਾਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਭਾਵੇਂ ਯੂਨੀਅਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੀ ਹੋਏ, ਜੋ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹਨ, ਜੋ ਵਰਕਰਸ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਏ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸਹਿਮਤ ਹੈਗੀ, ਇਹ ਇੱਥੇ ਵੀ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਇਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਹੈਗਾ, ਇੱਕ ਪੀਸ ਪਲੇ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਲੋਕਲ ਲੈਜਿਸਲੇਟਰਸ ਅਤੇ ਲੋਕਲ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਤੋਂ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਲੋਕਲ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਟੀ ਕਾਊਂਸਲ ਮੈਂਬਰਸ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੇਟ ਲੈਜਿਸਲੇਟਰਸ, ਅਸੀਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪਾਵੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਰੈਪ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰੋ, ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਲੋਕਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋਵੋ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਵੀ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਐਤਕੀ ਮਿਡ ਟਰਮ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟਸ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਮਿਡ ਟਰਮ
ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਨੇਸ਼ਨਵਾਈਡ ਹੋ ਰਹੇ ਬਟ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਲੋਕਲ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਨ ਮਸਲਿਆਂ ਉੱਤੇ ਤੇ ਇਨ ਜਨਰਲ ਇਨ ਸੀਟਾਂ ਦੀ ਕੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਕੁਈਨਸ ਨਿਊਯਾਰਕ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਦੇ ਇੱਕ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਜੋ ਖੜੇ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਟੇਟ ਲੈਜਿਸਲੇਟਰ ਲਈ। ਪਲੀਜ਼ ਜੁਆਇਨ ਮੀ ਇਨ ਵੈਲਕਮਿੰਗ ਆवर guest for this evening, candidate for New York State Senator District 17, Elizabeth Crowley. Ms. Crowley, welcome to the program. Sat Sri Akal. Sat Sri Akal. So good to have you. So good to have you, Ms. Crowley. Aashmeeta, thank you for inviting me to be on the Punjabi program today. It's a pleasure having you. And we're so glad you could take some time out of your extremely busy schedule in the middle of this campaign to connect with our viewers this evening and kind of walk us through a little bit about yourself, your campaign platform, and how you intend to serve this community should things go in your favor. Before we get started, Ms. Crowley, you have an extensive political history, not just professionally speaking, but personally. You come from a really politically active family. And I'd love to start with that. You know, South Asians, especially Punjabis, we love big families. We really, hold dear our family values. And I know you have some of those elements in your own background. Please tell us a little bit about how your family has always been politically active and how you entered the political game here in New York. Well, thank you for that question. Aashmeeta, I come from a very large family. I'm one of 15 children. So my parents, they met, fell in love, and raised a big family. Unfortunately, my dad died when I was young, and so I know the struggles of so many of our families because my mother raised most of us as a single mom. Wow. But we had a family that was so involved. My father, when he passed away, he was on the city council. And my mother was later elected to the school board, which was a very political and it was an elected office amongst the people back then in the 1980s, 90s. And my first cousin, Congressman Joe Crowley, was somebody who shortly after my parents' involvement got involved at a very young age and was a state assembly member, then a congressional member. And so I guess it wasn't so strange to the family that fast forward in 2008, I ran for and was elected to the city council as the first woman from my district and the first Democrat. See, my district was slightly different than that of my parents. And it included Richmond Hill and Woodhaven and a lot of the area I'm currently running to represent in the New York State Senate. Wow. That's some really impressive, I think, stats, not just about your time as a city council representative here in Queens, but the family from which you come. It's great to know that this kind of political activism, we'd like to say, is kind of in your genes. Ms. Crowley, you're now taking a turn towards state legislature and you're now running currently for New York State Senate. Tell us about this move, what prompted it, and what do you hope to bring to this seat? Well, first, it was a privilege to have the opportunity to serve in the city council where I was able to gain experience helping small businesses. I prioritized a bill that became a law that would help the city in contracting with women and minority-owned businesses, which benefited a lot of the small businesses in Richmond Hill and South Queens, which make up the district currently. In addition to that, education was so important. You know, when I was the council member, I inherited a district that was the most overcrowded in the entire city. We built new schools, including a brand new school in Richmond Hill and 2 high schools that serve the whole borough of Queens. I was a product of immigrants. My grandparents came here with little and nothing in their pockets, and they were able to get ahead and achieve the American dream through putting their kids through public schools. And same with me and my own 2 sons that I raised here in Queens. If I didn't have a good public school education to give them, they wouldn't have had the edge. And I know that's so important
to our Punjabi families. And that's why I'm going to continue that as a state legislator, making sure that we build more schools here in Queens so that we don't have to send our kids out of borough, and making sure that we keep our specialized and gifted and talented programs so that the high achievers can excel and get into the best colleges available. So knowing that as a council member, I prioritize small businesses, and I also made sure that we had good schools is something I'm planning to continue to do as a state legislator. About the education component in your platform. I'm a product of Queens Public Schools myself, and even the Talented and Gifted program. I remember that many years ago now. But you know, all of those things are absolutely ineffective if a teacher cannot give the necessary attention to her students because the classroom is just too big and there's too many students and overcrowding, and of course that taxes the resources as well that are available to these students. So it's great to hear that you're making that a priority, absolutely a big deal for this community. You know, Ms. Crowley, this is a very interesting year for New York local politics with redistricting taking shape the way it is. Is there something that you feel, especially about this particular area that you're running your campaign for state legislature, that viewers or potential voters need to know when it comes to redistricting, when it comes time to cast their ballots? I think a lot of the voters in the Punjabi community are aware of me and my candidacy or my history. I've been to the Gurdwara many times over the years. I'm no stranger to the community, and I want the community to know that that's not going to change once I become the state senator. And I'm proud when I was a council member that I prioritized diversity and appointed the first Punjabi to Community Board 5, and never before in the history of that community board did we have real diversity, and that started with my leadership. And I'm going to continue to do that. You know, I need to make sure that my community is safe. It's something we didn't talk about, and I know it's so important to our Punjabi families. When I was a council member, I helped push for more police officers, and we were proud to put 1,000 more officers on our ranks. And many of them, first when they were coming on, back when I started as a council member, were feeling discrimination because they may have been wearing a turban. And I wanted to make sure that whether they're working as our police officer or any line of work in the city of New York, that they should not feel that level of discrimination. So whether it's having representation on our local community board or representation in the ranks of our police department or any state agency, we need to make sure that we have that diversity reflected, and that we have leadership that's willing to take on the cause and challenges that not only the lack of diversity provides in the workforce, but also making sure that they feel like they have somebody they can trust when problems arise, and that somebody is going to be there representing them and getting stuff done. Ms. Crowley, you perfectly transitioned into my next topic because we have some current news that we would love to get your comments on that touch on exactly that issue, discrimination and potential hate crimes right here in Queens, where our population is so visible, right? I want to talk about this. We're going to have to stop for a quick commercial break here. Elizabeth Crowley, running for New York State Senate, is joining us. Ms. Crowley, please stay with us. Viewers, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ। ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਟੇਟ ਸੈਨੇਟ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਐਲਿਜ਼ਬeth ਕਰਾਉਲੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ। ब्रेक तो बाद एक बार फिर तुहाडे नाल हाजिर होए हैं। तुसीं वेख रहे हो प्रोग्राम अज दा मुद्दा ते अज असीं कुछ लोकल इशूज़ की गल कर रहे हैं, बट भावें लोकल होण इन्हां तो जो लैसन्स असीं सीख सकते हैं वो नेशन वाइड अपलाई होंदे, भावें वो पोलीटिकल इंगेजमेंट के तौर पर होए, किस तरह साडी कम्यूनिटी दे लई हले भी किन्ना कम जरूरी है कि साडे नाल साडे बजुर्गां नाल डिस्क्रिमिनेशन ना होए, एंड मोस्ट इंपोर्टेंटली जिथे साडी कम्यूनिटी ज़्यादा तो ज़्यादा इत्थे दी वर्कफोर्स दे विच इन्वॉल्व हो रही है, उन्हां दी हक्कां दी भी गल कर रहे हैं अज। ते साडे नाल लोकल पॉलिटिशियन ते करंट कैंडिडेट फॉर न्यू यॉर्क स्टेट सेनेट एलिज़बeth Crowley जुड़े हैं एक बारी फिर। Miss Elizabeth Crowley, welcome back to the program. It's so good to have you. It was great about your family background and how political
various generations of your family have been, and you're certainly carrying that tradition on several years on New York City Council, and you're currently running for New York State Senate. So the job that you're currently looking to take on is a little bit different than City Council. You'll be advocating for your district at the state level in Albany, and I'd love to hear a little bit about that as well. But before we get to it, before the break, you mentioned how you have always advocated for the Sikh community here in Queens, in New York, in your district. You've been to the Gurdwaras. Recently, in exactly that part of town, in Richmond Hill, an elderly gentleman, 70 years old, Sikh gentleman with a turban, was attacked on the sidewalk, beaten up, bloodied, and investigators are looking into it as a potential hate crime. Ms. Crowley, we know you've given some statements on social media, shared some of your thoughts on this. We'd love to hear you share some of those thoughts with our viewers too. What should we make of an incident like that? Look, hate crimes are on the rise, and that's absolutely not acceptable. Whether it's against our Sikh community or our Jewish community, East Asian community, it feels like every single day you open the newspaper or turn on the news, you hear of a new incident. We must put the resources within our police department to investigate these crimes and prosecute them to the fullest extent of the law. No ifs, ands, or buts. There's nothing more important than to feel safe in your community. I have a proposal to put a special task force together that would include representatives from the Sikh community and our law enforcement community to meet every month in my Senate office to make sure that we're doing everything to increase tolerance and education in our schools and in our communities, to do everything we could do to prevent these acts, these senseless acts of violence, from ever occurring again. Absolutely. Could not agree with you more on that bit. And I think the key thing that you've said here is some kind of a collaborative effort involving the community and law enforcement, because ultimately it is law enforcement on whom we rely so heavily to protect us and to protect the most vulnerable amongst us. I'm going to take a little bit of a turn on our discussion here, because there's another big story coming out of New York as of this weekend, and it involves a pretty historic labor win. Right here in New York City, Amazon workers were, for the first time in the company's history, able to unionize, and what started as a fairly small effort has today resulted in once again a very historic win. Going up against a company such as Amazon, these local workers were able to come together and actually form a union. I know you've given some comments on this. You've even described it on your social media as a big win. Ms. Crowley, I'd love to hear what you have to say, because a lot of those jobs are made up of minorities. A lot of those minorities come from the South Asian community. These big warehouses are great kind of starting points for folks looking to enter the workforce, and to be able to unionize guarantees them a certain level of workers' protection. Can you comment on the recent win by Amazon here in New York? Aashmeeta, this win is a win for our working families. I mentioned earlier, I know the struggles. I was a single mom. I raised my two sons. My first position was a union position. I was working on construction sites, often what could be a dangerous type of work environment, like many of our Amazon workers are facing. There's plenty of pressure that's put on the worker to do more with less. And when you look at a corporation such as Amazon, such as the size of Amazon, and how much the CEO is worth and how much money the top echelon of the company is making, it's only fair for those whose back the company runs on, the workers in these warehouses, and then in addition, these workers who are delivering these packages, that they get at minimum a fair, family sustainable wage. In addition to that, they should have health care and benefits. And that is why this is a huge win, because this big corporation was spending a lot of their resources to try to defeat
the union, and they did not win. The workers won, and I really believe that this is just the start, that we're seeing this with people in factories that don't have union representation across the country, whether it's Amazon or John Deere or another employer such as Starbucks, and you have baristas and coffee makers, people who are giving these types of services that New Yorkers and other people around the world are paying a lot of money for. The minimum they could do is share the wealth. It's for our working families, and it's for making sure that we could have people, all kinds of people living in our community. Affordability is one of those issues facing so many of us. The cost of living has gone up. It's so expensive to pay rent, so expensive to have food to put on the table. And when you have the cost of living increasing so much, the pressure becomes harder and harder. And that's why the union is so important. And I'm thrilled to say that out of all the candidates running in this race for this election, I have the vast majority of union support. And that is something I'm proud of, because they know that I'm going to fight with them for their rights of the working person. Once again, and you know, it's so great to see this win and to hear your stance on labor rights, on unionization, because it's not just about, you know, things like basic rights, healthcare, fair wages, and working conditions. But in a time of a public health crisis, you know, just like these Amazon workers did, they rallied around basic COVID safety protocols not being honored. And so these are all issues that right now we're talking about them coming out of New York City, but these are applicable to folks all over the country. And it's great to see legislatures coming out in support of such measures. Ms. Crowley, I don't have a lot of time left with you. We know your schedule is pretty packed today. In closing, I'd love to, you know, have you share some information with our viewers, especially those watching in Queens and Brooklyn, the district that you are running to represent at the state Senate level come the big midterms later this year. But before that, there's some important dates and information that I think you need to share with viewers, especially when it comes to getting the vote out this year. Please go ahead. Sure. Well, today is exactly 12 weeks until Election Day, June 28th. I encourage all our viewers to mark that date on their calendar. That is the primary day. This Senate seat will really be decided on that day, although there'll be another election in November, but it's clearly a Democratic seat based on prior votes cast in this district. When we think about the state Senate, it's the upper chamber of the state legislature. It's so important to have an experienced leader that understands how government works. Having had the 9 years in the city council and the advocacy and the proven record that I have advocating for our small businesses and building new schools, improving the quality of education, and always working towards affordable housing and affordable living. We have a situation where we're championing today the win for Amazon workers, but at the same time you have the CEO that's spending tens of millions of dollars to try to go out of space when we don't have enough money for the workers to even get on the train to go to work. These are situations that are facing our families today, and I'm committed to improving the quality of life and reducing the cost of living for all of our families throughout the entire district and throughout the entire city of New York. Once again, what a pleasure to have you on the program, and I'm so glad that you took the time out to connect with our viewers directly tonight in this program. We do hope that you'll be back to share some updates as the campaign date draws near, the election date draws near for the big primary in June. The clock is certainly ticking. Miss Elizabeth Crowley, thank you for your time. Thank you for joining us and the information you shared regarding your perspective and your campaign platform. Have a good rest of your evening. Sat Sri Akal. Thank you, Aashmeeta. Thank you. इत्थे एक होर छोटी जी ब्रेक लै रहे हैं। ब्रेक तो बाद ये जो Amazon दा इशू है, इहदे बारे सारी जानकारी तुहाडे नाल शेयर करांगे। मिलदे हैं ब्रेक तो उस पार।
ब्रेक तो बाद एक बार फिर सानू स्वागत करते हैं। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ। ਸੋ ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਐਲਿਜ਼abeth Crowley ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਫॉर ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਟੇਟ ਸੈਨੇਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਕੁਝ ਇਨ ਰੀਸੈਂਟ ਖਬਰਾਂ ਉੱਤੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਤੇ ਆਪ ਦੀ ਕੈਂਪੇਨ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ। ਬਟ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮੈਸੇਜ ਇਹੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਕੇ ਗਿਆ, ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾਓ। ਆਪ ਦੀ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲਓ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸਿਰਫ ਨਵੰਬਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਲਿਜ਼abeth Crowley ਨੇ ਦੱਸਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹਰ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਰ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲਈ ਵੱਖਰੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀਜ਼ ਦੀ ਡੇਟਸ ਹੈਗੀ ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਉੱਥੇ ਦੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਚੈੱਕ ਕਰੋ। ਪ੍ਰਾਇਮਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਤਦ ਹੀ ਵੋਟ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਜਿਸਟਰਡ ਹੋ, ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟ ਜਾਂ ਰਿਪਬਲਿਕਨ। ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਰਜਿਸਟਰਡ ਹੋ, ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਔਨ ਸਟੇਟ। ਉਹਦੇ ਰੂਲਸ ਵੱਖਰੇ ਹਨ, ਬਟ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਜਿਸਟਰ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟ ਕਰਨ ਲਈ, ਐਂਡ ਦੈਨ ਡਾਊਨ ਦ ਰੋਡ ਜੋ ਮੇਨ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਲਈ। ਬਟ ਕਮਿੰਗ ਬੈਕ to the Amazon story, ਇਹ story ਬਹੁਤ interesting, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗੀ ਇਤਿਹਾਸਿਕ significant story ਹੈਗੀ ਜੋ ਕਿ ਸਾਡੇ ਹੀ ਇੱਥੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ। Amazon ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਜਾਇੰਟ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀ ਇਨਫੈਕਟ ਕਿ Amazon ਦੇ ਕਰਤੇ ਧਰਤੇ ਜੈਫ ਬੇਜ਼ੋਸ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਹੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਪੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੇ ਹੀ ਸਪੇਸ ਸ਼ਟਲ ਉੱਤੇ। ਸੋ ਕਲੀਅਰਲੀ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ Amazon ਤੇ ਜੈਫ ਬੇਜ਼ੋਸ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਵਾਧੂ ਪੈਸਾ ਹੈ ਇਨ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਤੇ ਖਰਚਣ ਲਈ। ਬਟ ਫॉर ਸਮ ਰੀਜ਼ਨ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਮ ਮਾਮੂਲੀ ਇੰਪਲੋਈਜ਼ ਹਨ, ਵੇਅਰ ਹਾਊਸ ਵਰਕਰਸ, ਡਰਾਈਵਰਸ, ਡਿਲੀਵਰੀ ਮੈਨ ਐਂਡ ਵੂਮਨ, ਜੋ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਵੀ Amazon.com ਤੋਂ ਆਰਡਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਨ ਵਰਕਰਸ ਲਈ ਬੇਸਿਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਗਾਰੰਟੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਇਹ ਕੰਪਨੀ। ਬੇਸਿਕ ਸਿੰਪਲ ਥਿੰਗਸ, ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ, ਫੇਅਰ ਵੇਜਸ, ਇੰਨੀ ਕੁ ਤਨਖਾਹ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੇ ਬਿੱਲ ਪੇ ਕਰ ਸਕੋ, ਆਪ ਦੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਸ ਪਾ ਸਕੋ, ਆਪ ਦੇ ਟੇਬਲਾਂ 'ਤੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਰੱਖ ਸਕੋ, ਬੇਸਿਕ ਵੇਜਸ, ਬਾਥਰੂਮ ਬ੍ਰੇਕਸ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਨਸਾਨ ਹਨ, ਬਾਥਰੂਮ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਬਾਥਰੂਮ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਰਸਣਾ ਨਾ ਪਏ। ਇਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਈ Amazon ਦੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵੇਅਰ ਹਾਊਸ ਵਰਕਰਸ ਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਇਸ ਕੰਪਨੀ ਦੀ 27 ਈਅਰ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਟਿੰਜੈਂਟ, ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਰਕਰਸ ਯੂਨੀਅਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਲਈ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਸਕੇ। ਸੋ ਵਾਟ ਡਜ਼ ਦੈਟ ਮੀਨ? Amazon ਦੇ ਜੋ ਵਰਕਰਸ ਹਨ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਵੇਅਰ ਹਾਊਸ ਵਰਕਰਸ ਹਨ ਜਾਂ ਡਿਲੀਵਰੀ ਵਰਕਰਸ ਹਨ, ਜੋ ਵਰਕਿੰਗ ਕਲਾਸ ਹੈਗੀ Amazon ਦੀ ਵਰਕਰਸ ਦੀ, ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਇਕਜੁੱਟ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜੋੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਪ ਦੇ ਹੱਕਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰ ਸਕੇ। ਇਹ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਚੈਲੰਜਸ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ। ਇਨਫੈਕਟ ਇਸ ਐਫਰਟ ਲਈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਚੈਲੰਜਸ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ। ਇਹ ਐਫਰਟ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ 2020 ਜਦੋਂ ਕੋਵਿਡ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਐਂਡ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸਟੈਟਨ ਆਈਲੈਂਡ ਜਿੱਥੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦਾ ਇੱਕ ਅਲੋਤਾ ਵੇਅਰ ਹਾਊਸ ਹੈਗਾ Amazon ਲਈ, ਜਿੱਥੇ 8000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉਸ ਵੇਅਰ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆਪ ਦੇ ਦੋਸਤ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬੇਸਿਕ ਸੇਫਟੀ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹੀ, ਕੋਵਿਡ ਇੱਕ ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੇਫਟੀ ਇੱਥੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹੀ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ, ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਵਾਕਆਊਟ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਇਸ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵੇਅਰ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। 2020 ਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਇਹ ਵਾਕਆਊਟ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਛੋਟੇ ਲੈਵਲ ਦਾ ਮੋਰਚਾ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਸ ਟਾਈਮ Amazon ਨੇ ਆਪਣੇ 10 ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟਸ, 10 ਲੋਕੀ ਨਹੀਂ, ਕੰਪਨੀ ਦੇ 10 ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟਸ ਅਸਾਈਨ ਕੀਤੇ ਇਸ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਮੋਰਚੇ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਲਈ। ਇਨਫੈਕਟ ਉਨ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟਸ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦਾ ਨਾਂ ਸੀਗਾ ਗਲੋਬਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਜੋ ਕਿ Amazon ਦਾ ਇੱਕ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਹੈਗਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਰਾਣੇ ਮਿਲਟਰੀ ਵੈਟਸ ਹਨ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਰੱਖਦੇ ਹੈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਯੂਨੀਅਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਐਂਟੀ ਕੰਪਨੀ ਐਫਰਟਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਇਨਫੈਕਟ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਵੱਧ ਰਹੀ ਸੀ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੀ ਇਸ ਵੇਅਰ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, Amazon ਦੇ ਐਗਜ਼ੈਕਟਿਵਸ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਗਜ਼ੈਕਟਿਵਸ ਇਨਕਲੂਡਿੰਗ
ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟਸ ਇਸ ਐਫਰਟ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਸੀਗੇ ਦੈਨ ਦੀ ਐਕਚੁਅਲ EMPLOYEES ਜੋ ਇਸ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਸੀ। ਸੋ once again Amazon इन चीज़ों ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਕਿੰਨੇ ਦਹਾਕਿਆਂ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਕਾਮਯਾਬ ਰਿਹਾ इन ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਲਈ, ਬਟ not this time। ਐਤਕੀ ਭਾਵੇਂ ਇਸ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, ਤਦ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਸਿਰਫ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇਸ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਮੋਬਿਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ, ਕੁਝ ਪੈਸਿਆਂ ਖਰਚ ਕਰਕੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਕੈਂਪੇਨ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਰਨ ਕਰਕੇ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਇੱਕ ਵੋਟ ਪਾਈ ਗਈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਇਸ ਵੇਅਰਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 8000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਰਕਰਸ ਹਨ। ਉਨ ਵਰਕਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਰਫ 500 ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਯੂਨੀਅਨਾਈਜ਼ ਹੋਣ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਣ, ਐਂਡ ਉਨ 500 ਵੋਟਾਂ ਨੇ ਇਹ ਇੱਕ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਜਿੱਤ ਦਿੱਤੀ ਉਨ ਵਰਕਰਸ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ Amazon ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਲੇਬਰ ਯੂਨੀਅਨ ਹੁਣ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੈ ਬਾਈ ਦ ਨੇਮ ਆਫ ALU, Amazon Labor Union। ਆਫ ਕੋਰਸ ਇਹਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਇੰਪੈਕਟ ਹੋਏਗਾ। ਨੇਸ਼ਨ ਵਾਈਡ Amazon ਵਰਕਰਸ ਇਸ ਮਾਡਲ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ, ਆਪ ਦੀ ਆਪਣੀ ਯੂਨੀਅਨਸ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ। Amazon Labor Union ਇਹ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਵਾਲੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿੰਪਲ ਡਿਮਾਂਡਸ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੰਪਲੀ ਹਾਇਰ ਵੇਜਸ ਚਾਹੀਦੇ ਹਨ, ਜੋ ਕਿ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿੰਗਾਈ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ, ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਇਨ Amazon ਵਰਕਰਸ ਦੀ ਸਿੰਪਲ ਡਿਮਾਂਡਸ ਹਨ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਫੇਅਰ ਵੇਜਸ ਮਿਲਣ, ਇੱਕ ਤਨਖਾਹ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਮਿਲੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪ ਦਾ ਬੇਅਰ ਮਿਨੀਮਮ ਖਰਚਾ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਕਰ ਸਕਣ, ਲਿਵੇਬਲ ਵੇਜਸ ਹੋਣ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡਸ ਹਨ ਕਿ ਜੌਬ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਹੋਏ ਕਿ ਅਗਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਾਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਲੈਣੀ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਸਿਹਤ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਐਕਸਟੈਂਡਡ ਛੁੱਟੀ ਲੈਣੀ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਨੌਕਰੀ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਿ ਬੈਟਰ ਵਰਕਿੰਗ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਹੋਣ, ਕਿ ਵਨਸ ਅਗੇਨ ਸੇਫਟੀ ਸਟੈਂਡਰਡਸ, ਬ੍ਰੇਕਸ, ਸਿੰਪਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਉੱਥੇ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਦੀ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਹੋਵੇ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਵੇਅਰਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉੱਥੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸੇਫਟੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਾਂਗੀ ਇੱਕ ਡਿਮਾਂਡ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਵਾਂਟ ਨਹੀਂ, ਬਟ ਇੱਕ ਨੀਡ ਹੈਗੀ ਆ, ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਉਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਈ ਇਹ ਵਰਕਰਸ ਲੜ ਰਹੇ ਆ। ਐਂਡ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਇਹੀ ਵੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈਗੀ ਕਿ ਵੇਅਰਹਾਊਸ ਵਰਕਰਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸ਼ੇਅਰ ਹੋਲਡਰ ਦਾ ਸਟੇਟਸ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ Amazon ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਡਲ ਅਪਣਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਬਟ ਹੁਣ ਆਫ ਕੋਰਸ ਇੰਨੀ ਗਰੋਥ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਾਡਲ ਉਹ ਅਪਣਾਉਂਦੇ, ਬਟ ਇਹ ਜੋ ਵਰਕਰਸ ਹਨ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਇਸ ਵੇਅਰਹਾਊਸ ਤੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਇੱਕ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈਗੀ। Amazon ਵੱਲੋਂ ਕਾਫੀ ਐਕਸਪਰਟਸ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਰਿਸਪੌਂਸ ਕੀ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ। ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀ, once again ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰਿਮਾਈਂਡ ਕਰਾਉਣਾ ਕਿ Amazon ਦੇ ਜੋ CEO ਹਨ ਜੈਫ ਬੇਜ਼ੋਸ ਕਰਤੇ ਧਰਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਵਾਧੂ ਪੈਸਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ Amazon ਦਾ ਇੱਕ ਸਪੇਸ ਸ਼ਟਲ ਬਣਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਪੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ, ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ। ਸੋ ਇੰਨੀ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕਿ ਜਿਨ ਵਰਕਰਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਕੰਪਨੀ ਦੀ ਇੰਨੀ ਤਰੱਕੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਨ ਵਰਕਰਸ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਮੂਹਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪੈਕੇਜ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੋਨੇ ਤੋਂ ਆਰਡਰ ਕਰੋ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਨ ਵਰਕਰਸ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਸਿਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣ, ਬਟ ਐਕਸਪਰਟਸ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ Amazon ਟਿਪੀਕਲ ਕੁਝ ਟੈਕਟਿਕਸ ਇੰਪਲੋਏ ਕਰੇਗਾ, ਡਿਲੇ ਕਰੂਗਾ, ਬੇਅਰ ਮਿਨੀਮਮ ਚੀਜ਼ਾਂ ਡਿਮਾਂਡਸ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ, ਅਤੇ ਜੋ ਇਸ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਦੇ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਹਨ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਲੀਗਲ ਹੋਣ ਜਾਂ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਹੋਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੂਗਾ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਵੇਅਰ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ Amazon ਪਲਾਂਟ ਜਾਂ ਡਿਸਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਬਟ ਇਹ ਜੋ ਜਿੱਤ ਹੈਗੀ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦੀ ਜਿੱਤ ਸੀਗੀ। ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੀ ਇਨ ਵਰਕਰਸ ਨੇ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੁਣ ਖੋਲ੍ਹਤਾ ਹੈ ਕਿ Amazon ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਔਖਾ ਟਾਈਮ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਨ ਲਈ। ਐਂਡ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਨੇਸ਼ਨ ਵਾਈਡ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਵਰਕਰਸ ਅਪਣਾਉਣਗੇ, ਆਪਣੇ ਵੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੋਲ੍ਹਣਗੇ। ਸੋ ਵਨਸ ਅਗੈਨ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੀਆਂ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਜਿੱਤ Amazon ਦੇ ਵਰਕਰਸ ਲਈ, ਐਂਡ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਸੈਡ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਖਬਰ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਈਨਸ ਏਰੀਆ ਤੋਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨਾਲ ਹੋਈ। ਬਟ ਇਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਤੋੜ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੇ ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ
ਦੇ ਲੋਕਲ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ। once again ਮਿਡ ਟਰਮ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਨ। ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪਾਓ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਡੇਟਸ ਹਨ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀਜ਼ ਦੀ, ਜੋ ਕਿ ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹੋਣਗੇ। ਕਾਫੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀਜ਼ ਇਸ ਸਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜੂਨ ਜੁਲਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲਰੇਡੀ ਸਕੈਜੂਲਡ ਹਨ, ਅਤੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਬਾਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪਾਓ। ਸਾਡੇ ਲਈ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਲਈ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨਸ, ਕਮੈਂਟਸ ਜਾਂ ਕੰਸਰਨਸ ਹਨ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਨੂੰ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ info@justbroadcasting.com, aashmeeta@justbroadcasting.com। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ।